Hola humanos, bienvenidos al canal Un Lector Verde. Yo soy Eugenio. Feliz Navidad, Año Nuevo, Reyes. Espero que les hayan regalado muchos libros. Hoy les traigo este pequeño unboxing de un Secret Santa que hicimos con varios amigos booktubers. Así es, un unboxing de Navidad en febrero. Pero les contaré la gran travesía de este libro y cómo descubrí quién era mi Secret Santa. Hicimos el sorteo en una de estas páginas donde metes tu nombre, tu dirección y tu wishlist, donde picabas un botón y te daba el nombre de quién ibas a dar y le ibas poniendo como pistas para que vayas descubriendo quién eres. A mí me llegaron 3 pistas. La primera fue: te voy a dar una pista de quién soy. Una sencilla: soy mujer. Y eso la verdad solo descartó a uno de mis compañeros booktubers porque todas eran mujeres y nada más él y yo éramos hombres. Entonces la segunda pista decía: nos conocemos en persona y conozco a los 10 en persona, entonces no me ayudaba mucho. Y la tercera pista decía: nos conocemos desde la FIL 2014 y desde entonces nos vemos cada FIL. A varios de estos amigos, como a 2 o 3, no los vi en esta FIL y entonces descartó a ellos, pero seguía yo muy sin saber quién era. Aunque me fijé en otra cosilla: estas pistas eran muy constantes, a diferencia de mis otros compañeros que ponían en el grupo de WhatsApp que no recibían pistas. Entonces, según lo que yo recordaba de cada uno de los canales que estábamos participando, solo había una persona que era súper constante con su canal. Entonces pues yo ya tenía más o menos quién yo creía que era, y en eso, en el grupo de WhatsApp, todos empezaron a poner: no, pues yo ya compré el libro, yo ya compré el libro, yo ya compré el libro. A unos les empezó a llegar súper temprano, como a los 5 días de haberlo comprado, pero a mí no me llegó nada. Entonces esta persona dice en el grupo que le era muy difícil conseguir el libro de su Secret Santa porque la mayoría de los libros de su wishlist eran en inglés. Entonces corrí y vi mi wishlist y me di cuenta pues que yo tenía varios libros en inglés. Entonces dije: no, pues si soy yo. Y esta persona también dijo que pues el libro iba a llegar hasta finales de enero por la disponibilidad y que la página hubo un error y entonces nos quedó muy mal esa librería. Y yo le mandé un mensaje así en privado y le dije: si la neta soy yo, no te apures, me va a llegar para mi cumpleaños, yo no tengo problema. Entonces así es como yo descubrí que era Nayeli del canal Neo Readers. Y pues ya me dijo: sí, está bien, no sé qué, ya te va a llegar. Y a finales de enero era mi cumpleaños, entonces yo pensaba: pues me va a llegar un libro para mi cumpleaños. Pero me mandó un mensaje que también habían tenido un problema y pues que le habían reembolsado su dinero. Y pues ya me iba a mandar el libro, y hasta hoy, justamente, que es 14 de febrero, el día del amor y la amistad, me llegó su paquete. Y moría por abrirlo, así que en esta oportunidad que tengo de grabar, pues lo vamos a hacer. Es la portada de la película, es el libro de The Dove, de Cody Kiplinger. La verdad había olvidado que había puesto este libro en mi wishlist, pero estoy muy emocionado. No he visto la película porque siempre he querido leer el libro y he postergado su compra pues porque llegan otros libros. Y la verdad estoy muy emocionado. Muchísimas gracias, Nayeli, te amo. ¡Ay, tiene una notita! Eugenio, mis disculpas por el retraso, de verdad lo siento. Espero que lo disfrutes. Ay, no te apures, Nayeli. Espero que les haya gustado, nos vemos en la siguiente.